オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はバネッサ先生です。バネッサ先生はフランス語と日本語で話してくださいます。バネッサ先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では早速お聞きください。Bonjour à tous. Eh oui, vous l'avez deviné, c'est Vanessa. 皆さんこんにちは、Vanessa です。Comment allez-vous en cette fin de mois de mai? Moi, je suis toujours aussi ravie de vous retrouver. Et aujourd'hui, c'est pour vous parler de tabac. 5月も終わりに近づいていますが、お元気ですか？私はいつも皆さんに会いたいです。今回はタバについて話します。Pourquoi? Non, non, ce n'est pas parce que j'ai commencé à fumer. Bien au contraire, c'est parce que dans deux jours, soit le 31 mai, c'est la journée mondiale sans tabac.Une bonne occasion pour vous faire un point sur la cigarette et les Français. Et どうしてかって。私がタバコを吸い始めたから。じゃありませんよ。その逆です。実は、あと2日で5月31日ですね。この日は世界禁煙デーなんです。フランス人とタバコについて分析するいい機会だと思います。Vous pensez que les Français sont de gros fumeurs? Eh bien, vous avez tout à fait raison. En France, un tiers de la population est fumeuse, dont 30% sont très jeunes. Pour autant, ça ne veut pas dire que la France n'essaye pas de lutter contre le tabagisme. フランス人はヘビースモーカーだと思いますか？はい、その通りですね。フランスでは3分の1の人がタバコを吸っています。そしてその3割が若者です。でもフランス人がニコチン中毒と戦っていないというわけではありませんよ。En effet, depuis le 1er janvier 2008,Il est interdit de fumer dans les lieux publics couverts, sauf dans les emplacements réservés aux fumeurs. Mais à la différence du Japon, on peut toujours fumer dans la rue librement. 実際、2008年1月1日からは、室内の公共の施設では、喫煙所以外は禁煙になりました。でも、日本とは違って、道では自由にタバコを吸えますよ。Pour autant, les Français sont malins et pour parer cette interdiction, de plus en plus de personnes ont choisi d'utiliser la cigarette électronique. Car il n'est pas interdit d'utiliser la cigarette électronique dans les lieux publics, en dehors des transports en commun et du lieu de travail. Des mots!フランス人は利口なんです。この禁煙に対抗するため、多くの人が電子タバコを使うようになりました。だって、電子タバコは公共交通機関や仕事場、外の公共の場所では禁止されていないからです。Pourquoi? Parce que vapoter n'est pas fumer. Quoi?Eh oui, on fume du tabac.
mais on ne fume pas une cigarette électronique. On la vapote, du verbe vapoter. Le verbe vapoter est un nouveau verbe créé en 2008, ce qui signifie fumer une cigarette électronique. Tout simplement parce qu'une cigarette électronique ne dégage pas de la fumée, mais de la vapeur. Vapeur, vapoter. どうしてでしょうか？だって、蒸気を吸うのは煙を吸うのとは違うでしょ？え？一緒だって？でも、タバコは煙を吸えるけど、電子タバコでは煙は吸えないでしょ？Vapoter という動詞は、電子タバコを吸うという意味の2008年に出たばっかりの新しい言葉です。蒸気という意味の vapeur という名詞からできました。電子タバコは煙じゃなくて蒸気が出るでしょ？ Vapeur, vapoter. Eh oui, pas facile de changer ses habitudes. Pourtant, chaque année, la journée mondiale sans tabac donne la motivation nécessaire à plusieurs milliers de Français pour arrêter la cigarette. Bravo! Et vous, pour ou contre la cigarette? 生活の習慣を変えるのは難しいですよね。でも毎年、世界喫煙デーでは数千人のフランス人がタバコを吸ってないですよ。Bravo!あなたはどうですか？タバコは吸いますか？吸いませんか？さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は私がお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える、短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は5月にデビューされたベノワ先生をご紹介します。Allez, on commence la leçon. それではフランス語レッスンを始めましょう。Je vous propose aujourd'hui l'expression faire un tabac. 今回は faire un tabac という表現をご紹介します。Faire un tabac. Faire un tabac. Faire un tabac. Et non, malgré les similitudes, cette expression n'a rien à voir avec la cigarette. Mais qu'est-ce que ça veut dire? Tabako ni nite masu ga, zenzen kankei nai desu yo. Sa, dou iu imi kana? Ça veut dire avoir beaucoup de succès. Ici, tabac viendrait, semble-t-il, de l'occitan, une langue romane parlée dans le tiers sud de la France. これはヒットする、とても成功するという意味です。ここで言うタバは、南フランスで話されているロマンス語の一つ、オク語に由来しているそうです。En occitan, on dit tabassa ou tabasta, ce qui signifie frapper à grands coups, faire du bruit. Lorsque quelqu'un, un artiste ou une production artistique, a beaucoup de succès, on reçoit beaucoup d'applaudissements. Ça fait du bruit. Ce tabac, T-A-B-A-S, aurait été confondu avec tabac, T-A-B-A-C. D'où l'expression « faire un tabac avec un C ». Okugo de tabasa, tabasta というと、大きな一撃を打つこと、音を出すことという意味です。アーティストがとっても成功したとき、みんなで手をたたいて大きな音を鳴らしました。この束がタバコの束と混じりました。というわけで、
faire un tabac. とても成功するわ。タバコと同じように TABAC と書きます。On dit souvent, par exemple, よくこういう感じで使いますよ。Ce chanteur, il fait un tabac en ce moment. この歌手、最近、すごく人気だよね。Avec cette robe et ce maquillage, tu vas faire un tabac. このドレスで、こういう感じでメイクしたら、モテモテだよ。Michael Jackson a fait un tabac dès son plus jeune âge. Michael Jackson は、若い頃から、すでに大人気だった。Vous comprenez? À bientôt!わかったかな?じゃあね!いかがでしたか?今回のようにしておくと役に立つフランス語の一言はアンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひアンサンブルアンフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた、アビアント。バネッサ先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。本日は5月14日に講師デビューを果たしたブノワ先生の魅力をご紹介します。2018年から本格的にフランス語を教えているブノワ先生、それ以前は情報工学のインストラクターとして15年以上も教える仕事をしてきたので、教えることに関してはプロ中のプロです。とにかく説明や解説が分かりやすく、生徒のレベルに応じて使える便利な表現や言い回しをテンポよく伝授してくれます。生徒は学んだことをすぐアウトプットに移せるので、実践的で内容の濃いレッスン、これぞブノワ先生の魅力です。落ち着いた印象ながらも気さくな人柄で、学習、実践、応用という流れを自然に組み立てながらレッスンを展開し、例文や例題を出すタイミングも絶妙です。相手の理解度や興味関心に沿った内容を提供できているので、初級から上級まで幅広いレベルに対応できます。さらに、科学や天文学などにも造詣が深いので、より専門的なボキャブラリーを身につけたい方にもおすすめです。実践的で上達の手応えを実感できるブノワ先生のレッスン、ぜひ一度受講してみてくださいね。レッスン風景ビデオもご用意していますので、気になる方はぜひアンサンブルの YouTube チャンネル、テレビフランス語よりご覧ください。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、 iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想や
フランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランスで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランスお問い合わせ宛に、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。